Okay, here we are near my apartment. สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษนี่อะไรครับ โอ้นี่นะนี่เขาเรียกว่าตั๊กแตนอันนี้ตัวหมายดักแด้อันนี้เอบิกุ้งอันนี้เขียดอันนี้จิ้งหรีดอันนี้ก็ยำมดแม่เป้งมดแดง Okay. In other words, these are crickets and these are grubs ตัวไหนเนี่ย and the other ones are มดนี่กินได้ชิมได้ตัวเล็ก I'm not sure to be honest with you, but there's definitely chili inside there. And these are, oh my word, little frogs. Frogs or something like that. Oh, frogs, I like eating frogs. I'm definitely going to eat some of those. Okay then, and there's some more insects. Tarai crab. You sit 20. Okay, well I'm going to go and get some change and then I come back and I'm going to eat some frogs. Okay, swaddy crab, bye.